Уӕ изӕр хорз, зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ! Эфир информацион рауагъд абон студийы Бязырты Стелла цыбыртӕй базонгӕут абоны рауагъды сӕйраг темӕтимӕ. Ахуыргӕнджытӕн алыварсонӕй ӕххуыс кӕнын ӕмӕ скъолатӕм ӕвзонг кадртӕ ӕрбахонын цы ахсджиаг фарстытыл ма ӕрдзырдта Лолаты Аслан президентимӕ фембӕлды рӕстӕджы. Сочийы уагъд ӕрцыд Уӕрӕсеимӕ Хуссар Ирыстоны фӕсарӕйнаг министрты фембӕлд. Дзырд къорд ахсджиаг фарстыл уый фӕстӕ бафыстой консультативон план. Ног министры пресс-конференцийы ацыд конструктивонӕй, ӕрдзырдта бирӕнымӕц ӕнӕмӕнгхъӕуӕг фарстытыл ӕмӕ актуалон проблемӕтыл. Педагогон ӕхсӕнады фарстытӕ скъуыддзаг кӕнын, скъолатӕм ӕвзонг кадртӕ ӕрбакӕнын ӕмӕ ног проекты реализаци. Ахуырады министр Лолаты Аслан президент Гаглойты Аланӕн йӕ хыгъды рӕстӕджы ӕрдзырдта къорд ахсджиаг фарстыл. Уыдон сӕрмагондӕй ыздӕхтысты ахуырады системӕйы гъӕд фӕбӕрзонддӕр кӕнынмӕ. Бӕлвырдӕй информаци ацы темӕйы фӕдыл Чертхъоты Регинайы репортажы. Президент Гаглойты Алан кусӕгон фембӕлд ауагъта ахуырады министр Лолаты Асланимӕ, кӕцы радзырдта уӕрӕсейаг коллегӕтимӕ цы дыууӕ нысаниуӕгджын программӕйы реализаци цӕуынц, уыдон тыххӕй. Лолаты Аслан президенты базонгӕ кодта дыууӕ хъӕппӕрисы фарстатимӕ дӕр, кӕцытӕ здӕхт уыдысты ахуыргӕнджытӕн ӕххуыс кӕнынмӕ ӕмӕ скъолатӕм ног кадртӕ ӕрбакӕнынмӕ. Уый ма ӕрдзырдта ахуыргӕнджытӕн баххуыс кӕныны ног мадзӕлттыл дӕр. Министр ма радзырдта ирон ӕмӕ уырыссаг ӕвзаджы ахуыргӕнджытӕн цы уӕлӕмхас ӕхцайы фӕрӕзтӕ фыст цӕудзысты, уыдон тыххӕй дӕр. Согласовали предельное количество людей, которые подлежат данным надбавкам. Всего их по республике 226 человек. Ӕххӕст ӕмгъуыдӕй къаддӕр куыстмызд кӕмӕн ис, уыцы ахуыргӕнджытӕн уӕлӕмхаст фыст цӕудзӕн 2500 сомы бӕрц. Министр банысан кодта, ӕппӕт фарстытӕ дӕр скъуыддзаг кӕй ӕрцыдысты ӕмӕ ныртӕккӕ куыст цӕуы финансон фӕрӕзтӕ рахицӕн кӕныныл. С Министерством финансов у нас тоже состоялся разговор. Ожидаем, что в ближайшее время денежные средства уже будут доведены. Министр ма ӕрдзырдта Хуссар Ирыстоны скъолаты ма кӕй фӕзындзысты ахуыргӕнджытӕ амонджытӕ. Определили, что со 2 октября по 15, по 17 октября у нас начинается информационная кампания, объявляется конкурс. Конкурсы архайынӕн арӕзт ӕрцыд сӕрмагонд сайт. Кандидаттӕ се хсӕн хистӕр кълӕсты ахуырдзаутӕ дӕр ӕвзӕрст цӕудзысты дыууӕ этапӕй, фӕлварӕн ӕмӕ интервьюйы хуызы. Ӕппынкъаддӕр конкурсы хайад райсдзӕн 60 адӕймаджы. Согласована сумма в 40 тысяч рублей данным сотрудникам. Это будет надбавка за их деятельность. Министры ныхӕстӕм гӕсгӕ пълан кӕнын цыппурмӕ ӕввахс куысты бынат саразын. Конкурсы фӕстӕ уӕлахиздзаутӕн уагъд ӕрцӕудзысты квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕныны курсытӕ. Определили коллеги, что базой выступит Артек, детский лагерь Артек, где педагогам будут проведены соответствующие курсы повышения. Президент Гаглойты Алан ахуырады министрӕн бахӕс кодта, цӕмӕй дыууӕ проекты реализациимӕ дӕр здӕхт ӕрцӕуа ӕмбӕлон хъусдард, уымӕн ӕмӕ уыдон ӕнӕмӕнг сты кадрты потенциал ӕмӕ ахуыргӕнджыты статус фӕбӕрзонддӕр кӕныны хъуыддаджы. Четхъоты Регина, Гуызыттаты Сӕрмӕт, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Фембӕлд бӕрзонд ӕмвӕзадыл Уӕрӕсейы Федерацийы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Сергей Лавров ӕмӕ Республикӕ Хуссар Ирыстоны ӕддагон политикон ведомствӕйы сӕргълӕууӕг Джиоты Ӕхсар ӕрныхас кодтой бирӕ ахсджиаг фарстытыл. Фидар ӕрцыд 2006-ӕм, 2030-ӕм азты социалон-экономикон программӕ. Афтӕ ма дыууӕ дипломат бафыстой 2006-ӕм, 2007-ӕм азтӕн консультативон план. Кусӕгон фембӕлд дыууӕ дипломатты хсӕн уагъд ӕрцыд Сочийы фембӕлды фӕлгӕтты дзырд цыд ахсджиаг фарстытыл фыццаджыдӕр ӕмгуысткӕнынады фӕдыл. Уӕрӕсейы Федерацийы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Сергей Лавров ӕгас загъта Джиоты Ӕхсарӕн ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, Республикӕ Хуссар Ирыстон размӕ цӕуы куыд демократон, хӕдбар паддзахад, куыд цӕуы йӕ нырыккон экономикӕ ӕмӕ социалон фӕдыздӕхӕнты райрӕзтыл дӕр. Мы рады вновь приветствовать вас в Российской Федерации. И, пользуясь случаем, конечно же, хочу поздравить вас и весь народ Южной Осетии с прошедшим праздником, Днем Республики. И торжественные мероприятия в Цхинвале и приуроченный к ним экономический форум Южной Осетии «Горизонты инвестиций» прошли на очень высоком уровне с участием многих гостей из России. включая первого заместителя руководителя администрации президента Сергея Кириенко, министров экономического развития, образования, главу Северной Осетии и других наших представителей. Стабильную динамику демонстрирует рост ВВП за последние 5 лет, как мне сказали, статистика говорит 27,5%. Увеличивается внешнеторговый оборот 14,5%. Реализуются важные инфраструктурные проекты. Сергей Лавров ма банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы аз уыд ӕнтыстджын, продуктивон нӕ бӕстӕты бастдзинӕдтӕ ноджыдӕр райтынг кӕнынӕн. Уӕрӕсейы ӕххуысӕй Республикӕ Хуссар Ирыстон 2026 азӕй 2030 азты социалон-экономикон ног паддзахадон программӕтыл куыст цӕуы. Ахӕм программӕтӕ та ӕвӕрццагӕй бандавдзысты республикӕйы хӕдзарадон потенциал раргом кӕныныл. Главы наших государств встречались и 10 мая, и общались по телефону 12 июня. А 26 мая в Минеральных водах состоялось очередное заседание Российской и Юго-Осетинской межправительственной комиссии, в работе которой принял участие президент Гаглоев. Знаю, что при российском содействии разрабатывается новая госпрограмма социально-экономического развития Южной Осетии на 2026-2030 годы. Республикӕ Хуссар Ирыстоны Фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Джиоты Ӕхсар президент Гаглойты Аланы номӕй бузныг загъта Сергей Лавровӕн, Хуссар Ирыстоны интерестӕ хъахъхъӕнынмӕ цы хайбавӕрд хӕссы, уый тыххӕй. Уӕрӕсейы Федераци уыд ӕмӕ у нӕ республикӕйы сабырад ӕмӕ ӕдасдзинады гарант. Хотел бы передать вам слова приветствия от имени президента Южной Осетии Алана Гаглоева. Он высоко ценит и личные отношения с вами, и в целом с руководством и народом России. Благодарим за ту помощь, которую Российская Федерация оказывает Южной Осетии. Большое спасибо за те хорошие и неоднократно подтвержденные и словами, и делами действия по обеспечению безопасности Южной Осетии. Продолжим контактировать, конечно, и на площадке международных дискуссий. Это важный формат, в котором участвуют и Россия, и Южная Осетия, и наши абхазские друзья при посредничестве международных организаций. 2030 азмӕ Республикӕ Хуссар Ирыстоны социалон экономикӕйы райрӕзты программӕ сфидар кӕндзӕн Хуссар Ирыстоны экономикӕ, банысан кодта Джиоты Ӕхсар. Вы сказали о готовящейся программе на 26-30 годы социально-экономического развития. Действительно, это важный документ, и мы ожидаем, что его реализация послужит также одному большому шагу в деле укрепления экономической составляющей Южной Осетии. Двусторонние наши отношения, они основываются на прочной договорно-правовой базе. Эта база, она расширяется, укрепляется, и на сегодняшний день в проработке находится ряд документов. В проекте еще предполагается подписать еще несколько документов. Это говорит о том, что мы опираемся на те договоренности, которые были отражены и в договоре 2015 года о строительстве интеграции и других основополагающих документах. Республикӕ Хуссар Ирыстоны Фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Джиоты Ӕхсар ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы Фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Сергей Лавров бафыстой Хуссар Ирыстоны Фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрады ӕмӕ Уӕрӕсейы Фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрады ӕхсӕн 2026-2027 азтӕн консультативон план нысан кӕны ӕхсӕнпаддзахадон ӕмкуысткӕныны фӕлгӕтты уӕлдӕр ӕмвӕзады визитты координаци, афтӕ ма иумиаг конференцитӕ, культурон ӕмӕ спортивон мадзӕлттӕ организаци кӕнын. Оттаты Алена, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады сферӕмӕ хаст ӕрцӕудзӕн къорд ивындзинады. Уый тыххӕй йӕ пресс-конференцийы рӕстӕджы фехъусын кодта ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр Наниты Сослан. Министр куыд загъта, уымӕ гӕсгӕ системӕ фадат ратдзӕн медицинон лӕггӕдты гъӕд фӕбӕрзонддӕр кӕнынӕн. Уымӕй уӕлдай ма тагъд рӕстӕджы уагъд ӕрцӕудзӕн ӕппӕт республикон диспансеризаци, сӕрмагондӕй республикӕмӕ хуынд ӕрцӕудзысты уӕрӕсейаг профилон специалисттӕ. Уыдон басгардзысты цӕрджыты ӕнӕниздзинад. Уагъд ӕрцыд ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады ног снысангонд министр Наниты Сосланы фыццаг пресс-конференци. Мадзалы хайад райстой канд журналисттӕ нӕ, фӕлӕ ма блогертӕ, ӕхсӕнадон архайджытӕ ӕмӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады минӕвӕрттӕ. Министримӕ фембӕлд уыд конструктивон, дзырд цыд уӕрӕх спектры фарстытыл. Сӕйрагдӕртӕй сӕ иу уыд Хуссар Ирыстоны иугонд медицинон информацион-аналитикон системӕйы реализаци. Министры ныхӕстӕм гӕсгӕ системӕ зынгӕ фӕхуыздӕр кӕндзӕн паддзахадон уагдӕтты медицинон лӕггӕдты хӕрзхъӕддзинад ӕмӕ суыдзӕн ӕнцонвадат. Для чего нам это нужно? Для полного понимания и Онлайн понимания количества пациентов, которые находятся одномоментно в республике, для их контроля оказания качества медицинской помощи, для контроля расходования средств, в том числе лекарственных препаратов. И это нам позволит также анализировать заболеваемость в республике и иметь онлайн все данные, которые нам необходимы для прогнозирования и улучшения качества и доступности оказания медицинской помощи. Республикӕйы ӕнӕниздзинады сферӕмӕ ма хаст ӕрцӕудзӕн ноджыдӕр иу системӕ. Проекты нысан у ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны системон фарстатӕ аиуварс кӕнын, уыцы нымӕцы дохтыртӕ ӕмӕ медицинон хоты хсӕн куысты бартӕ дих кӕнын, поликлиникӕйы мидӕггагон логистикӕйы оптимизаци, документаци электронон хуызмӕ ракӕнын ӕмӕ гом реестр саразын. Нам известно, что он, будучи руководителем Росатома, разработал и разработали и флагманский проект по бережливому производству. И одно из направлений бережливого производства – это бережливая медицина, бережливая поликлиника. Это успешный проект, который был реализован в регионах Российской Федерации, также в новых регионах он реализуется, в Республике Абхазия он реализуется. Я попросил Сергея Владимировича дать поручение для того, чтобы Росатом совместно с Минздравом эти технологии внедрили и в Республике Южная Осетия, чтобы мы были на острие прогресса со всеми остальными. Республикӕйы районты тагъд рӕстӕджы байгом уыдзысты паддзахадон афтектӕ. Райдианы сӕ ифтонг кӕндзысты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг препаратты номхыгъдмӕ хаст хостӕй ӕмӕ ӕппӕт категориты ӕмбӕстӕгтӕн дӕр уыдзысты ӕнцонвадат. С расширением наших возможностей препараты, ассортимент будет шире. Но на начальном этапе мы ставим перед собой задачу открыть эти аптеки и по возможности их наполнить для дальнейшего их функционирования. Наниты Сослан ма радзырдта сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджытӕн ӕххуысы тыххӕй дӕр. Ацы фарстайыл ныхас цыд президент Гаглойты Аланимӕ фембӕлды рӕстӕджы. Мне поручено президентом Республики Южная Осетия Аланом Эдуардовичем Гаглоевым взять на контроль наших граждан, находящихся в военно-медицинских организациях на лечении и также в иных организациях Министерства обороны и других ведомств, в том числе и гражданского здравоохранения Российской Федерации. Я дам свои координаты для того, чтобы тем людям, которым я недоступен на данный момент по тем или иным техническим причинам, чтобы оказывать им помощь, а именно координацию в их лечении и разъяснение им тех прав, которыми они обладают, для того, чтобы они воспользовались теми льготами, которые представляет Министерство обороны и иные ведомства в соответствии с законодательством Российской Федерации. Кадрты фарст у ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады ахсджиагдӕр фарстытӕй сӕ иу. Министр куыд бафиппайдта, афтӕмӕй ныридӕгӕн куыст цӕуы ацы проблемӕ аскъуыддзаг кӕныныл. 2025 азы кӕронмӕ бавдыст ӕрцӕудзысты сӕрмагонд хъуыдытӕ. Уыимӕ иумӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрад куыстмӕ хоны ӕрыгон специалистты. Это очень важное направление. Мы, Министерство здравоохранения Республики Южная Осетия, в течение октября подготовит меры для создания условий возвращения наших граждан, находящихся за рубежом, которые имеют желание вернуться в республику, но не имеют такой возможности ввиду ограничений количества ставок и теми условиями, которые на данный момент препятствуют их возвращению. И я хочу сказать, что Министерство здравоохранения реализует, не, предложит конкретные меры, над ними уже работаем в тесном контакте с коллегами из Российской Федерации. Пресс-конференцийы ма ӕрдзырдтой республикӕйы афтекты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг хосты ӕргътӕм ӕркӕсыны фарстыл дӕр. Мы будем отталкиваться от того законодательства, которое существует в Российской Федерации, будем перенимать те законодательные нормы, которые можем применить в республике. И на данный момент этот вопрос обсуждается и находится на контроле, в том числе Министерства здравоохранения Российской Федерации. И мы с ними в тесном контакте готовим эту нормативно-правовой акт. Хуссар Ирыстоны президенты цур сывӕллӕтты барты фӕдыл ӕххӕстбарджын Джиоты Аэлита бафарста министры, рынчын сывӕллӕттӕн реабилитаци куыд цӕудзӕн, уымӕй. Наниты Сосланы ныхӕстӕм гӕсгӕ республикӕмӕ хуынд ӕрцӕудзысты профилон специалисттӕ. Уымӕй уӕлдай ма фӕнд кӕнынц сывӕллӕтты ӕмӕ хистӕрты ӕппӕт республикон диспансеризаци ауадзын. Также хочу поблагодарить министра здравоохранения Российской Федерации, доктора медицинских наук, профессора Михаила Игоревича Мурашко за всестороннюю помощь. И в частности, вопрос диспансеризации также с ним был обсужден. И к нам приедут российские коллеги и помогут нам проведение диспансеризации в рамках всей республики. Пресс-конференцийы рӕстӕджы ма министр ӕрдзырдта рынчындонӕн сӕ уӕрӕсейаг коллегӕтӕ цы ӕххуыс бакодтой медицинон ифтонгады хуызы, уый тыххӕй. Уыдон тагъд рӕстӕджы эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзысты. Уымӕй дарддӕр ма фӕнд кӕнынц уӕрӕсейаг специалистты ӕрхонын, цӕмӕй рынчындоны цалцӕггӕнинаг цы ифтонгад ис, уыдон саразой. Я хочу напомнить о том, что, например, в РММЦ у нас из там, 620 единиц техники по тем или иным причинам не используется 207. То есть треть техники у нас не используется. Она либо устарела, либо неисправна, либо есть какие-то другие причины, по которой эта техника не пользуется. Это очень много, 30% техники. Поэтому к нам российские коллеги приедут, российские коллеги обучат также наших специалистов. Ну, есть такая личная договоренность с генеральным директором. Они обучат наших специалистов в количестве 6 человек и возьмут на техническое, переведут на техническое обслуживание нашими силами той техники, которая у нас имеется. Наниты Сослан бахахх кодта алы хатт дӕр диалогмӕ цӕттӕ кӕй у, уый. Министр ӕмбӕстӕгты йӕхимӕ исдзӕн алы дыццӕджы боны дыккаг хай. Уымӕй дарддӕр ма министрӕн арӕзт ӕрцӕудзӕн телеграм-канал, цыран уый йӕхӕдӕг дзуапп дӕтдзӕн алы фарстӕн дӕр. Пресс-конференцийы кӕронбӕттӕны Наниты Сослан йӕ коллегӕтӕй райста арфӕтӕ ӕмӕ ӕнтыстыты фӕндиӕгтӕ. Бязырты Стелла, Бететы Алим, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд Абон. Цыппӕрӕмы ӕртыккӕгӕм октябры паддзахадон унитарон куыстад Энергоресурс-ы хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ райсом фараст сахатӕй изӕры цыппар сахаты онг хицӕн ӕрцӕудзӕн электроэнерги. Ӕмбӕстӕгтӕй курӕг стӕм, цӕмӕй ацы хъуыддагмӕ равдисой ӕмбарынад. Дарддӕр уӕ зонгӕ кӕнӕм иууыл кадджындӕр професситӕй сӕ иу, ахуыргӕнӕджы профессийы минӕвӕрттимӕ. Фыццӕгӕм скъолайы химийы ахуыргӕнӕг Хъараты Заринӕ у алыварсон адӕймаг. Тынг уарзы йӕ предмет ӕмӕ нымайы алы адӕймаг дӕр кӕй хъуамӕ зона хими ӕппӕты чысылдӕр атомӕй суанг стыр галактикӕйы онг. Ӕвзонг ахуыргӕнӕг ма уарзы нывтӕ исын ӕмӕ зӕххы куыст. Цымыдисон гоймаджы тыххӕй Хуриты Дарьяйы репортаж. Ахуыргӕнӕг у ахӕм адӕймаг, кӕцы ӕххуыс кӕны ӕмӕ разамынад дӕтты ахуырдзаутӕн, ӕххуыс сын кӕны сӕ авналӕнтӕ раргом кӕнынӕн ӕмӕ сын ӕнтысгӕ дӕр кӕны. Хими у скъолайы зындӕр предметтӕй сӕ иу, фӕлӕ Заринӕ Юрийы чызджы уроктӕ суанг формулӕты онг дӕр вӕййынц ӕнцонӕмбарӕн. Ахуыргӕнӕджы професси равзарын уынаффӕ уайтагъд нӕ рахаста, фӕлӕ рӕстӕджы цыдимӕ уый ссис йӕ царды уарзондӕр куыст. Мӕнӕн хими у дуне ӕнӕхъӕнӕй цы взагыл дзуры, уый, ӕппӕты чысылдӕр атомӕй суанг стыр галактикӕйы онг. Ӕмӕ мӕ хӕс у, цӕмӕй сывӕллӕтты ахуыр кӕнон ацы ӕвзаг ӕмбарын, йӕ рӕсугъддзинад ын ӕрвылбон царды уыной, зӕгъы ахуыргӕнӕг. Сказать, что я мечтала стать учительницей, я не могу такого сказать, тем более выбрать такой сложный предмет для преподавания, об этом я тоже никогда не мечтала. Будучи еще студенткой второго курса, ректор позвал меня и сказал, что в 11-й школе уже несколько месяцев нету педагога и надо пойти выручать школу. Конечно же, я не знала, что мне делать, я даже не представляла, что я там буду делать. Но я хочу сказать огромное спасибо педагогическому коллективу 11-й школы, что они меня очень тепло приняли и ни разу не показали, что к ним пришла неопытная студентка. Уый ӕрмӕст ахуыргӕнӕг нӕу, фӕлӕ стыр курдиатджын адӕймаг, алы хъуыддагмӕ дӕр дары хъӕлдзӕг ӕмӕ ӕмбаргӕ ахаст. Йӕ креативыл дзурӕг у скъоладзауты фӕйнӕгмӕ куыд хоны, уый дӕр. Сарӕзта йӕхи метод, номхыгъдмӕ гӕсгӕ нӕ, фӕлӕ хӕлттӕ ӕппаргӕйӕ. Песней познакомился очень недавно, но уже очень хорошо ее понимаю. После того, как я начал на нее ходить, желание опоздать больше пропало. Учительница очень хорошо объясняет, даже слишком очень хорошо. Также выбирает не по списку, а так сказать, по жеребьевке. Ахуыргӕнӕджы аргъ бӕрӕггонд цӕуы канд зонындзинӕдтӕй нӕ, фӕлӕ ма сӕ цавӕр ӕгъдауӕй амоны, уымӕй дӕр. Скъоладзаутӕ зӕрдиагӕй дзурынц сӕ ахуыргӕнӕджы тыххӕй. Зӕгъынц, зӕгъгӕ, уый цыфӕнды вазыгджын ӕрмӕг дӕр амоны хуымӕтӕг ӕмӕ бӕлвырдӕй. Химия у ног предмет, мӕ зӕрдӕмӕ тынг ссӕуы. Ноджы мын ахуыргӕнӕг тынг дзӕбӕх ахуыргӕнӕг у мӕнӕн. Йӕ объяснение дӕр тынг ӕнцон у мӕ ӕнцонтӕй нымбарын кӕны ног предмет. Химия мӕн у ацы аз ног предмет, ма мын ӕнцонтӕй ахуыр кӕнын, ӕнцонтӕй ахуыр кӕнын. Бывает просто очень интересно послушать ее объяснение. Она веселая учительница, на уроках смеемся, она с юмором бывает. И это я считаю положительным качеством любого преподавателя. Кӕд ахуыргӕнӕджы дӕсныйад у йӕ царды сӕйрагдӕр, уӕддӕр ӕрмӕст скъолайы куыстыл нӕ лӕууы. Тынг уарзы зӕххы куыст. Сӕрибар рӕстӕг та йӕ зӕрдӕмӕ цӕуы къамтӕ исын. Иногда меня спрашивают, кем я бы была, если бы я не стала педагогом. Если честно, я не вижу себя в другой профессии, несмотря на то, что я очень люблю фотографировать, я очень люблю читать, я люблю заниматься землей, то есть садоводством. Нӕ рӕстӕджы информаци райсын у тынг ӕнцон. Уымӕ гӕсгӕ уӕлдай ахадгӕдӕр у ӕрмӕст зонындзинӕдтӕ дӕттын нӕ, фӕлӕ ма цымыдисдзинад дӕр ӕвзарын кӕнын. Зӕринӕ Юрийы чызг растдӕр у ахӕм ахуыргӕнӕг. Уымӕн ӕмӕ йӕ сӕйраг миниуӕг у предметмӕ уарзондзинад ӕвзарын кӕнын, нысан кӕнынц йе мкусджытӕ. Очень знающая, набралась уже опыта. 15 лет работы в нашей школе, до того она тоже уже работала. И кроме хорошего, сказать о ней как о личности, как о профессионале своего дела, как о коллеге, я ничего не могу. Помимо того, что она преподает химию и бывает прекрасным классным руководителем, она является активной участницей всех проводимых школьных мероприятий. Пользуясь моментом, я бы хотела поздравить педагогическое сообщество нашей республики с Днем Учителя. Желаю каждому здоровья, творческого подхода к делу, любить свою профессию и, самое главное, любить и отдавать свое сердце детям. Зарину Юрьевну можно сказать, конечно, только хорошее, без всякого преувеличения. Вот человек светлый, вот, когда говорят прекрасной души человек. Это про Зарину Юрьевну. Растдӕр ахӕм ахуыргӕнджытӕ баззайынц адӕймаджы хъуыдыйы, ӕвзарын кӕнынц кад ӕмӕ цымыдисдзинад ахуырмӕ. Уыдон баззайынц нӕ мысинӕгты бирӕ азты дӕргъы, куыд адӕймӕгтӕ, кӕцытӕ бирӕ бӕрцӕй бандӕвтой нӕ равзаргӕ фӕндагыл. Хуриты Дайра, Медойты Ринат, Тадтаты Оксана, информацион рӕгъд Абон. Кӕронмӕ бахӕццӕ поэзи ӕмӕ прозӕйы конкурс проект «Дзырды» цыппӕрӕм сезоны кастинг. Хатт райстой 200 ахуыргӕнинаджы, фӕлӕ амонд бахудт ӕрмӕстдӕр 42 хайадисӕгмӕ. Разӕй уыдонмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы цымыдисон дуне. Сӕ арӕхстдзинад тынгдӕр раргом кӕнынӕн сын ӕххуыс кӕндзысты амонджытӕ. Нӕ телекӕсджытӕн та ӕввахс рӕстӕджы фӕзындзӕн фадат телевизоры экрантыл сӕ уарзондӕр проектмӕ бакӕсын ӕмӕ йӕ хайадисджыты курдиатӕн саргъ кӕнынӕн. Паддзахадон телеканал Ир-ы райдыдта проект «Дзырды» цыппӕрӕм сезон. Уӕлӕмхасӕн ӕвзӕрсты процесс, кӕцымӕ ӕрбацыд 200 конкурсантӕй фылдӕр, фӕцис. Ӕртӕ амонӕджы ӕртымбыл кодтой сӕ командӕтӕ. Райдианы командӕйы хъуамӕ уыдаид 12 хайадисӕджы, фӕлӕ курдиатджын архайджыты нымӕц бирӕ кӕй уыд, уымӕ гӕсгӕ хаст ӕрцыд иумӕйаг уынаффӕ, цӕмӕй архайджыты нымӕц фӕфылдӕр уа. Фӕйнӕ 14 сывӕллоны ӕнкусджытӕм, афтӕ 14 сывӕллонимӕ. Ноджыдӕр ма иу хатт федтон мӕхи цӕстӕй сыхуызӕн курдиатджын сывӕллӕттӕ нӕм Ирыстоны. Фӕлӕ хъыггогӕн афтӕ вӕййын байдалы хатт дӕр хуыздӕртӕй хуыздӕр уол хъуымӕ равзарӕм уырдыгӕй, сӕ ноджы сахуыр кӕнӕм, цӕмӕй ноджы рӕсугъддӕр разыной, хуыздӕр сӕхи равдисой. Амонджытӕ, кӕцытӕ хорз ӕмбарынц поэзи, уӕлдай хъусдард здахынц ӕмдзӕвгӕйы текст иттӕг хорз зонын кӕй хъӕуы, уымӕ, стӕй ма йӕ эмоционалон ӕгъдауӕй дӕр раст радӕттынмӕ. Ӕмдзӕвгӕты конкурс «Дзырды» иннӕ къӕпхӕнмӕ рахизынӕн хъӕуы стыр фыдӕбон. Иуылдӕр сӕ ахуыргӕнджытӕн, чидӕриддӕр не рбахаудта, уыдонӕн дӕр, ахуыргӕнджытӕн дӕр, ныййарджытӕн дӕр стыр бузныг, кӕй ӕрбацыдыстут иннӕ аз дӕр та уыджени ӕмӕ та уӕхи бафӕлвардзыстут. Архайджытӕ ӕвзарынц зындгонд ирон поэтты уацмыстӕ ӕмӕ уый фӕстӕ бакусынц сӕ амонджытимӕ, кӕцытӕ сын ӕххуыс кӕнынц ӕмдзӕвгӕйы мидис жюри уӕнгтӕм фылдӕр ӕнкъарӕнтӕ ӕмӕ аивӕй хӕццӕ кӕнынӕн. Хайадисджытӕ тырнынц проекты домӕнтӕм ӕппӕт бӕрндзинадӕй ӕркӕсынмӕ. Ӕз дӕн аивӕдты лицейӕ, ахуыр кӕнын восьмой къласы. Тынг ӕхсызгон мын у, кӕй бахаудтӕн Оксана къордмӕ, мӕхи дӕр тынг фӕндыд. Ӕз тынг бирӕ уарзын кӕсын ӕмдзӕвгӕтӕ. Мӕ Оксанайы фарс уӕдчыкӕн ӕз ноджы тынг фӕхуыздӕр уыдзынӕн ӕмдзӕвгӕтӕ кӕсынӕй. Ӕз ӕрбацыдтӕн проект «Дзырдмӕ», мӕ мӕ фӕндыди Оксанайы къордмӕ, мӕ сагӕй дӕр афтӕ рацыди, зӕгъгӕ, бахаудтон Оксанайы къордмӕ, мӕнӕн тынг ӕхсызгон у проект «Дзырды» хайад кӕй исын. Ӕз бакастӕн Гаглойты Альбинӕйы фыст ӕмдзӕвгӕ «Ӕз дӕн ирон». Телепроект раздӕрау эфиры цӕудзӕн хуыцаубон изӕры. Конкурсы финал уагъд цӕудзӕн декабры паддзахадон телерадиокомпани Иры комкоммӕ эфиры. Уым фӕбӕрӕг уыдзысты уӕлахиздзаутӕ. Проект дзырд у ирон поэзи ӕмӕ прозӕйы телевизион конкурс. Йӕ нысан у курдиатджын фӕсивӕдӕн ӕххуыс кӕнын ирон ӕвзаджы рӕзгӕ фӕлтӕры патриотизмыл хъомыл кӕнын. Ацы проект ӕххӕстгонд цӕуы республикӕйы президент Гаглойты Аланы финансон ӕххуысӕй. Кокойты Анжела, Тыбылты Эльвира, Медойты Ринат, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд абон. Ныр ӕвдӕм хатт Дзауы районы уагъд ӕрцыд Бежанты Зелимханы номарӕн турнир футболӕй. Турнир цыд ӕртӕ боны дӕргъы Дзауы скъола-интернаты. Архайдтой дзы командӕтӕ республикӕйы ӕппӕт районтӕй, стӕй Цхинвал ӕмӕ Къуайсайӕ. Спортивон мадзалӕй Цоциты Фатимӕйы ӕрмӕг. Кӕронмӕ бахӕццӕ Республикӕ Хуссар Ирыстоны физикон культурӕйы сгуыхт кусӕг спорты мастер уӕззау атлетикӕ Бежанты Зелимханы номарӕн турнир футболӕй. Турнир уагъд цӕуы ныры аз Дзауы районы администраци ӕмӕ тренеры бинонты ӕххуысӕй. Зелим Михайлович был не только прекрасным педагогом, но и наставником, который вдохновлял нас своим примером, верил в каждого ученика и умел поддержать в трудную минуту. Турниры архайдтой ӕхсӕз командӕйы. Уыдон сты Ленингоры, Знауыры, Дзауы ӕмӕ Цхинвалы районты ӕмбырдгонд командӕтӕ, стӕй ма горӕт Цхинвалы футболон скъолайы командӕ «Фӕранк» дӕр. Финалы фембӕлдысты Знауыры районы ӕмӕ горӕт Цхинвалы командӕ «Фӕранк». Ӕртыккаг бынат бацахста Дменисы хъӕуы командӕ, дыккаг Знауыры районы ӕмӕ турниры уӕлахиздзаутӕ ссис командӕ «Фӕранк». Турниры архайджытӕн ӕмӕ уӕлахиздзаутӕн раарфӕ кодта фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты комитеты сӕрдар Гасситы Суслан. Бежанты Зелимӕн йӕ сохтӕр, йӕ куыдздӕриддӕр кӕстӕртимӕ бостотис ӕмӕ хорз ерыстӕ уозгӕйӕ йӕ фыдӕбон, йӕ куыст ӕмӕ цы хорз ныууагъта, уый рох нӕ уыдис. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ фӕнды зӕгъын бузныджы ныхӕстӕ, хорз ерыстӕ чи босӕттӕ кодта, кӕмӕндӕриддӕр хой бавӕрдис ӕмсӕрдӕнӕн. Хуӕвисджытӕ сымахӕн зӕрдӕ зӕгъӕм ноджыдӕр ӕнтыстджын ут ӕмӕ Ирыстоны хорзӕхӕн рӕзут. Сгуыхт тренер не хсӕнӕй фӕхъуыдис 2019 азы, фӕлӕ йӕ ном ӕнустӕм баззайдзӕн йӕ ахуыргӕнинӕгтӕ ӕмӕ футболуарзджыты зӕрдӕты. Цоциты Фатима, Бететы Алим, Куымӕридтаты Фатима, информаци рауагъд абон. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы сом цы боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Республикӕйы уыдзӕн ивгӕ Знауыры районы бонӕй 17 градусы, изӕры 10. Дзауы районы бонӕй 16, изӕры 9. Къуайсайы бонӕй 16 градусы, изӕры 9. Ленингоры районы бонӕй 16, изӕры та 10. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы бонӕй уыдзӕн 17 градус, изӕры та 10. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Хӕрзизӕр нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.